akan uli marmula do nang dia akan adekan asa marmula na uli dia kaulan nami di persorbat warni nang namion bae mama godak mula-mulai Mula tema di hopan de namin nga di beko gondang mula-mulai siajur mula-mula matong siajur mula topa alani dapat ma nang tu gondang sompa marputar hita tulu hali iya putar putar Songonon Perwajo Popo Pangkuari masuk kita no mangaliat hola tupuk kami hula-hula muna mangihutong sa pudi nunga marsyat tusak kita jadi alani pada nama lo ulido hotor-hotor molo dibayad di tongoni balian ulido panotoro di hami suhut tongoni nang boru nami molo nunga hami mangaliat asalia gabe liat horas bay namang gondang liati apa to iya masuk horasi horas
songono di kita bona suhud nabo dari ngamang ada soldasi kita jala di hamu ngamar siyuyukan tapak ketiki maksud tu asa tapa satu baru tate ayo jadi songoni ma di hamu baru nami boleh kami batiki di hamu pariban agi batu itu songon hatani abang nakinin diolai amat tadi bata pernikahan bahasai berhite hula-hula tajalukna disalai dihamu hula-hula nami saluhuna mau persangapi kami dibulu kami bersatabi 10 jari-jari 10 jari singa jujung tuk songon open no perrono nami dihamu jalukna kahula nami songon di dalau pasai hari-hari ini natuatuan segiak madi budian nyari di inangon nagabe dalam perhidayaan dihita akka namar hula-hula marbaru asa gabe horas gabe jaka dia parsaulian di salani mangidu kami itu hamu jaluk nakahula nami atau orang dah jaluk kami jo kator nami songon nasnirohan nami di paberhak ni natuatuan nami on dapat male gabe banyak horas kamu atur bagaimana berpacu dalam waktu kita sonari dua syajur mula-mula na syajur mula topak atau bermula gabe bermula horas dihami salutna boru do kena berpariban di do bere do ibe bere nami di hami saluhuna jadi bama jo amang godang gula boleh iya dapat tuh gabe madal horas maulati bari hamu pada nami ilas songoni kami mangidu kami totong dan dorang so haliati kami natuatuan nami jumolo maju kami bersabatu hula-hula nami salukna yuma hula-hula nami aju tok bolon disalani bam maju amang godang soba-sobai arang-arang diri baik kamu amang iya dapat tenang diri alai diri do hita
beras amang pada nama lo itu guin namu tio batu panguhatan basi tio dapat tu hasahatan dapat tu nama orang sanom kita sanom gabi di bagas satikyon dinang marohami sahat di bagas satikyon ima hahanggi dolimuna salu na dipuno parno putai satu baru bere ima namar hitehon dinaung di jauh de bata sada ina na tahaholongi sa tonga-tonga di bagas tahun marhitehon ima di sodo kami ima nagabe na parlapatan si sada jut ni roha kita si sada las ni roha alanima dison di biwak kami so perhitian ni panuhor pak sakilo so na mangurupi hamo kahang gidol nami di bagasatikyon penamu de penak ngibek kami kamado ko kata hamu maksud tu sakoni jalo hamu bajo sabar si salama kita baru dapat kamu hatana baru pasahat tamuan no oke setelah bida para nang nama ngajar kita asa bersifat orangan amang pada nama lo asa rodo katugu nami asa luhutna sapino perdi raja de pos buru bere dapat to gondang nai asa berhakti nama do lanjut sajalo orasi ora di bagas satikot tu pemuna nas dapat tema godang liat nai pada nami asa di batas kami jo ya mau ada kita pasalo kita dapat salo salo kita dapat salo ada foto na para foto kadang nupe mau sak na maksud ison ala bertangga jujur kita mandokon ala dison do tak hahang gidulit ta dison oh kado atat tasali jadi mula tema di tuhatta mula tema nang di patpungwata apala di tikyon so di tutu dia para nami bapak si putra nang bapak si Joan ison rohami kahang kimuna buru bere nang ibe bere
pinopar ni opuk tatu gani popos natur sertado hami marhabuk ni roha di siala parlaw ni inang taon alani tuk pesonon parjong-jong nami bisa ada ni roha nami marbabay no mamuna jala arong do andor di imane patupan ni kami salu na kangki muna tuksoni penaboy tarpatu pahami dalan na mangurupi tangan muna janggiat mamasok matari bata asal mo dilihat dia muna sada ni roa ujulan nyarion pinopar ni inang taon tumpe sawati kata tadok konau peti tabayak kahangki konon buti ma mulyate ma di tasaluna sakit atau kamar bu dos merata so dia boleh madi itu hatta atipe naung di jauh di batas ada inasan kaholongan di rohata setongan di bagas tahun totong do honot tamuliat itu depan di bata marhiti honima di sondo kami saluhu na di papar no putta situ goni pos-pos satu boru bere bebere sekaligus do mangihut dongan arisamuna di bagas atikyon saluhu nai iman na di dokna sisada dok ni roha dohita di parborhat ni na tua ton sisada las ni roha dohita totong atong molo petung songonon di haroro nami di hamubuna suhu di bagas atikyon dada do kami nungai nagabi naso marbinoto kami di nang borhat ni na tua ton alai maharoa pertikian ketepatan pas di tahun baru molo petung daktor hatop pamiro mendapat toko abang bau nang gabi marbawa haroha diking si zaman di tangan nami di papung hami oti susoi di neboy di patong pahami dono nami don na batua si titik si gopa magolong-golong pangarokna oti susoi di neboy di patong pahami imasan hangi dolimuna salu na do kaboru beruta lasmaran di daging lasmaran di todi asa dono nami masongon na batua tarlubowi di parborhat ni na tua tahun asa topak di simalungum madakana mardagul-dagul saya matong di hamuna di hita nalungun saya Roma akal seliroha tujulan nerion songonima si dohonon nami tabe hita arung dape jadi songonima las akisan di patu pahami ma sesuai doho anggaran dasarta ima naung tato tuhon ratai molo pitung songon ini king ima dibalgani anggaran niarisata lasmaran di daging lasmaran di todi atau ku pasama tham atau pemuna pasama iya ada betul lasmaro hamuna jadi dong dapat menebay jadi baru nami pasatami itu boru amboru sedahatama bere ibe bere sedahatama lasmaroha berjubur-jubur sudah jadi songonima molo pitung songoni nungain ba lasmaroha di daging lasmaroha di todi disebut bukti mamulate ya lusan nami nama para siduli gabe molate ma di Tuhan molate manang di parsauratan nang pe di bagasan habut miroha kita pala di tikyon molo huberek kami di hamu haanggi nami saluhutna songoni nang buru bere nang ibe bere sapi na parrepuk tay lasroha nami hami betong lasir roha nami terida do hape disadani roha atas tali lengon nang mari-rebek kamu dilas ni roha do hidup ni roha ala nilas roha nami di bok kamu musek song gatina na mangurupi kami apala di tikyon ima boraspir do ringi sito sara di atas ni pinggan nahot hot matong dihita namar hamarangi namar boru tujulan nerion pir mato ditasaluhutna di namar hamarangi do boru diramoti tuhani yo matong nang mata ni mula tahota dihita saluhutna dihita namar hamarangi alani dohonon nami masuk paduk ni nama tua nama kamu latehon saluhutna na pinasa munai asa borhat matong perbabo tutokan di robian horas mahami bona zuhud situ meyang nama jalo ipas masaluhutna hangi nami boru bere nang mangalean alani hami nang Roma manda potok kamu dohonon nami masuk paduk ni nama tua asa tapulat di sibagan dingma atau di dodok di pendingdingan
Oras mahita tujuh lolo na marhamaranggi boru beri bebere ala totong do bere kita marsi Paulo lo. Ada di rumah kami non nama niuk kamu. Las marohamu na disibul tu dia besi nabi maradepok kamu. Ala la sodahang mai agi duli do boru bere bebere te. Gabe horas amang pade nama lo. Dina jumpa kami di nama marhamaranggi apala detikon ima di persorbator ni namon. Baik godang nama marhamaranggi. Bagak baik atur. Iyo. Borak kita, sana berdiri. Ya, bawah jabar, jabar. Bawah jabar. Berjabar, bertemu berjabar. Pasata menjuhut nomor saudara dohok si tio matong mata ni mual tahu tujulan nereon molate mak gabe majalah horas di hamuna bona suhut di hahang di duli nami marhiti hon nang di pasata mo di hami ka ai si tio dohok juhut nomor saudara marhiti hon ima hahang di duli nami agi matutu tujulan nero tio makka panelia tio makka pasalongan nalaho sia do peta dohot juhuk na marsaudara matutu daging ta di bagas atikyon las maroh di daging nang lamsuran tadi molo petung songonon nungai di halas ni roh nami majalo saluna agiat ma ditupahi di bata pasu-pasu na di bata gabi mana tahu na sidurma na pinahan huseha nama nang hajol maaf di hitap kuta julan neron molo tu songoni be padon nami mandok moliate tu hamuna sibuk buti ma moliate molate ma alani atau untuk tio do behita gabe di pengido kami di hita salu na hanggi nami asarapak kita non nalah mangadupi raja nula hulata song-songoni nang boru bere nang bebere dapat ma apa rasidoli situ tio doa sapane dapat ma amang pada nami asatinaho inai tio binai matu panuhatan bae masih tio nalas dapat matu hasatan dapat mamang
kami mempertikin